guys, balik lagi sama Puspa. Oke guys, jadi di video kali ini Puspa bakalan mukbang pop mie doer. Tapi sebelum kita mulai makan, jangan lupa kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Oke guys, sekarang kita tuangin dulu pop mie-nya. Sini. Wow. Mantap guys. Satu lagi. Semoga dia nggak kepenuhan. Wow. Oke guys, mari kita makan. Kita coba buahnya dulu nih guys. Pasti doer. Kayak namanya guys, pop mie doer. Sampai batuk guys. Wow. Mantap. Sekarang kita coba mie-nya. Nih guys, suapan pertama buat kalian. Makan. Masih panas banget guys. Kuahnya loh. Susah ya.
Kena mata guys.